Nana sa Vincent dahil. Aray! Unang pukol, kabilangan. Andon, Dakuman. No! Pusa! Pwede ito siya, Supalpal. Andon, labas, Bastasa. Shot clock down to 5. No! Omega. Lagumbay. Acrobatic shot natin connect. Andon si Darion. Ano? Rentosa. Bargan. Rentosa. Tuman. Shot clock down to 15. Takuman. Tukol. No. Nalapit. Lagunsay. Andon 2 points. Lagunsay. 6 minutes and 30. Maaga. Lagunsay. No. Anin yun? 2 points. Anin yun? Bye. Sundot. Huli. Andon. EJM. Tatlo. Andon. Inside. No. 2 points. Rentos. Takuman. Pastasa. Bang! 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 Acrobatic shot. Nothing connect. Rebound. Lagumbay. Omega. Rentosa. Defense, Labargan. For Bakante, Omega. Labargan, labas, shot clock, down to 15. Omega, bang! Matakbo na naman. Labargan, defense, Labargan. 3 minutes, 18 seconds, lang ka rin. Naghahanap kung sino Bakante. Palit na, wrong send. Bakante, Omega, lumingon pa. Kailangan sa tres, wala, Daguman, sa dos, Tumera, pasok, Daguman. For the first quarter, Omega. Shot lock down to 15. Presto sa Abdul. Merong praso na yun, Tulabagan. 2 points, Labagan. Daguman, against tournament 82. Rentosa. Daguman. Shot knocked down to 13. Kapilangan, 2 points. Kapilangan. Omega. Ayos lang say. Sa ilalim ito, Labargan. Shot knocked down to 10. Kapilangan, 2 points. Kapilangan. Last 1 minute. 30. Micah Salang foul. Top 30. Daguman sa 3. Points Daguman. Last 5. Omega, 2-2 ni Omega. Omega sa 3. Omega sa 3 sa malayo. Omega. Raso sa banda. 2 points nakakampi. Pasa nga ito, libre pasa, Caracho! 2 points, Tomato! Lasuko. Pasa, Gumunsad sa 2, 2 points, Gumunsad. Pasa Rigolio, sa 3, wala, rebound! Argaren sa 2, 2 points. Pasa Omega. Omega, dribbling na ball. Naghahanap na kakapi. Pasto. Nasipo. Last 50 na shot. Nasipo. Last 10 na shot. Sa ilalim. 2 points. Nasipo. Inito. Seconds to play. Last 50. Pulito. Sa ilalim. 2 points. Pulito. 45. Last 40. Last 35.
Last 30. 25. Foul rin. Umiga sa dos. Wala pa rin. Rebound. Daguman. Bring the ball. Pasto. Lagunsay. 2 points. Lagunsay. Pasto Irega. Last 10 shot. Wala. Rebound. Rintusa pa rin. 2 points. Rintusa. Pasto Uiga. Sa 3. Wala. Rintusa sa 2. Wala pa rin. Rebound. Lagunsay sa ilalim. Team. Itim. Bastasa sa ilalim. 2 points. Bastasa. Rebound. Kabilangan. Pasto Daguman. Daguman. Turn around. Naghahanap ng kakapi. Last 15 shot. 2 points. Pasto Bastasa. Jersey number 18. Sa ilalim. 2 points. Hanap ng kakapi. Lapas. Irig. Last 10 to shoot. Lagumpay. Carion. 3 points. Carion. Bastasa. Paso kabilangan. Sa 3. Wala. Rebound. 2 points. Bastasa. Paso jersey number 18. 2 points. Inbound Comprado. Paso Umiga. Umiga. Sa 3. Wala. Rebound. Ako na pula. Nasipo sa ilalim. Nakalusot. Wala pa rin. Nasipo. Turn around. Sa ilalim. 2 points. Paso ang rin. 2 points. Sa 2. Wala. Rebound. Lagumpay. Paso Umiga. 2 points. Labargan. Kabilangan. Bring the ball. Wala. Kabilangan pa rin sa ilalim. 2 points. Kabilangan. Seconds. 1 point. Total of 2 points. Last 55. Last 50. Last 45. Turn around sa ilalim. 2 points kabilangan. Inbound. Lagumpay. Pasto Umiga. Carion. Carion sa 3. Wala. Rebound. Umiga. Sa 2. 2 points. Umiga. Inbound Bastasa. Paso jersey number 18. Aninyon. Daguman. Kabilangan. Sa 3. 3 points. Kabilangan. Inbound. Aninyon. Paso Daguman. Last 5 to shoot. Last 5 to shoot. Umiga. 2 points Umiga. Last 10 to shoot. Agaw Lagumpay. Pasto Cariona. 2 points Cariona. Remaining time last 5 minutes and 20 seconds for the final quarter. Bastasa. Paso kabilangan. Lapas. Last 15 shot. Kabilangan. Sa 3. 3 points kabilangan. Inabol ang team. Alana. Nasipo sa ilalim. Last 4 and 30. Kabilangan. Sa 3. 3 points kabilangan. Kabilangan. Paseda. Bastasa. Lapas. Pulido. Naghahanap na kakapi. Last 15 shot. Pulido. Natrap sa ilalim. Kabilangan. May kasamang foul. Tipo.
Pasto Umiga. Umiga. 2 points Umiga. Labagan Pasto. Umiga. 2 points Umiga. Remiliana. Inbound Labagan Pasto Lagumbaya. Lagumbaya. Dribbling the ball. Lagumbaya. Nakalusot. 2 points Lagumbay. Last 25. Last 50 shots. Last 20. Last 25. Last 30. Last 25. Last 20. Last 10. Last 10. 5. Winner. EGM. Muntik na ang EGM.